La chèvre de Monsieur Seguin. Monsieur Seguin, un vieux paysan, habite en Provence. Il adore les animaux, mais malheureusement, il n'a pas de chance avec ses chèvres. Le loup les mange. Cependant, il ne se décourage pas. Le paysan achète une nouvelle chèvre et l'installe dans son jardin. Monsieur Seguin adore regarder sa chèvre qu'il appelle Blanquette. Ah, qu'elle est jolie, ma Blanquette, avec ses petites cornes. La chèvre regarde la montagne un jour et se dit: Comme on doit être bien là-haut. Je ne veux plus être attachée. Je veux courir dans les prés. Un matin, elle dit à Monsieur Seguin: Monsieur Seguin, laissez-moi partir, s'il vous plaît. Ah, toi aussi, Blanquette, tu veux me quitter? Je veux aller dans la montagne. Mais il y a le loup dans la montagne. s'exclame le vieux paysan. Moi, je n'ai pas peur du loup. Dit la chèvre. S'il vous plaît, Monsieur Seguin, laissez-moi aller dans la montagne. Monsieur Seguin enferme Blanquette dans l'étable. Malheureusement, il a oublié de fermer la fenêtre. Une fois le paysan parti, la chèvre s'échappe et va dans la montagne. Comme Blanquette est heureuse, plus de cordes, ni de piquets. Blanquette est très contente. Elle saute de rocher en rocher, se roule dans les feuilles, court dans le bois. Elle passe la journée à courir entre les arbres, à manger de délicieuses fleurs sauvages et à se baigner dans le torrent. Soudain, le soir est arrivé. Un hurlement la fait sursauter. Le loup. Pense-t-elle. Soudain, elle entend un bruit derrière elle. Elle se retourne et voit dans l'ombre 2 oreilles courtes et droites et 2 yeux qui brillent. C'est le loup. Le loup commence à rire méchamment. Blanquette sait qu'elle ne peut pas gagner le combat, mais elle décide de se battre, Je vais me battre avec mes cornes, se dit-elle. comme une brave chèvre de Monsieur Seguin que je suis. Soudain, le loup attaque Blanquette, qui se défend de toutes ses forces. Blanquette multiplie alors les coups de corne, et le loup les coups de dents. Au loin, dans la vallée, on entend le chant du coq. Puis une pâle lumière se lève à l'horizon. La pauvre bête s'allonge alors dans l'herbe, sa belle fourrure blanche est tachée de sang. Le loup reprend haleine, puis il se jette sur la petite chèvre et la mange.